Just nägin välku ka. Wow. See on see võimas äike, mis seal täna on Lõuna-Eestis. Müristas seal suunas. Wow. Väga ilus pilv. Ilus. Sähvis jälle seal. Seal. Siin Jõgeva kohal kerkivad väga suured pilved juba.
siis jälle seal , seal . ka siin Jõgeva kohal kerkivad väga suured pilved juba . Mega võimas riiulpilv . tuul tõuseb väga kiiresti . hakkas sadama . Kori laukeb praegu vastu, vabandan . Mega . Selle jäikestel